êpul krŭ Dega, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn, alum kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah msĕ si klei mrâo mơ̆ng ala čar Thái Lan. Snăn, čiăng hưn mdah đŭng nao kơ tar ala čar rŏng lăn. Msĕ snăn. Snăn msĕ si tlam ruê kơ ƀuh, msĕ si boh blŭ ayŏng Bli, ayŏng Bli. Snăn, si ngă, ñu lač msĕ si kơ kâo, si ngă kâo leh anăn msĕ si Êdei Malư. Hmei dua, jing blŭ prŏng, blŭ ti dlông, blŭ tui si hmei čiăng blŭ. Ƀiădah dŏ anăn, si ngă hmei blŭ, snăn ih ƀuh lač jih leh, ơ ayŏng. Kâo lač leh kơ ih, kâo amâo mâo thâo msao hŏng ih ôh. Leh anăn kâo kăn čiăng rei kơ klei msao. Ih kết nối hlăm Facebook kâo mâo tlâo blư̆. Snăn kâo êmuh, ih Bli Hra, leh anăn Abel, leh tlâo nick. Snăn kâo êmuh ih, ih lač ih Bli, ih Êa Sŭp, ih jing FULRO, ih nao msĕ si čar Mi thŭn 1992. Snăn kâo blŭ hŏng ih, kâo ăt klei mpŭ mơh, kâo luă gŭ, kâo thâo, kâo hmư̆, ih jing hiu bi msao djăp anôk, ih bi dlao bi wač, ƀiădah kâo dê kâo amâo thâo bi dlao ôh ayŏng ah, kâo amâo thâo bi msao ôh kâo lač. Snăn, jih jang klei ih blŭ, ih lač ih čiăng đru kâo. Snăn nơ̆ng dŏ ih čiăng đru, snăn kâo lač tui hlue ayŏng, tơdah ayŏng pap hmei dôk hlăm anôk knap mñai. Snăn kâo lač, anăn ih lač nơ̆ng dŏ kâo thâo ủng hộ, kâo thâo čih anăn ih hŏng phŭn bruă. Snăn kâo lač kơ ayŏng pap mñai, kâo amâo čih anôk anei, kăn kâo čih anôk anăn lei. Tơdah ayŏng mâo sa prăk, ayŏng đru kâo sa prăk, tơdah mâo dua, ayŏng đru dua. Tơdah gơ̆ amâo mâo lui gơ̆, kâo lač kơ ayŏng snăn. Snăn jih jang klei anăn kâo lač mphŭn dô dih, kâo ka tloh blei ôh máy vi tính, leh kâo ka mâo ôh msĕ si dŏ blŭ điện thoại, čiăng ngă kênh YouTube Êđê Mdrak News. Snăn kâo akâo leh kơ adei Thăm, ƀiădah adei Thăm amâo mâo ôh kâo mdei mơh. Snăn anei tơdah ayŏng mâo ayŏng brei ăt jăk mơh. Snăn kâo lač kơ ayŏng, leh kâo amâo tuôm blŭ prŏng, blŭ jhat, blŭ ƀai ơ ayŏng. Snăn kơ jih jang klei anăn. Snăn msĕ si klei ayŏng blŭ, ayŏng lač kâo blŭ prŏng, êsei huă amâo mâo, djam ƀơ̆ng amâo mâo, ya dŏ kâo blŭ prŏng, kâo amâo tuôm blŭ prŏng ôh. Leh anăn djuê ana drei, găp ênuê djuê êpul drei, đa đa čhĭ sang, kâo lač klă msĕ si ti ƀuôn Niêng. Čhĭ sang anak ñu arăng krư̆ truh kơ 18 thŭn, ñu pia sui ya ñu mtâo anak ñu, anak amai anak adei ñu. Ñu êmuh kâo êlan đuĕ čiăng hriê. Čhĭ sang êlâo ñu đuĕ, snăn kâo ñu pia. Kâo amâo chấp nhận ñu ôh. Leh ñu čhĭ sang, leh ñu hriê, leh ñu đuĕ tinei. Jih jang klei anăn ñu nao kơ UN, UN amâo čiăng ôh. Ya ngă, đuĕ djŏ čhĭ sang, đuĕ djŏ klei knư ôh, đuĕ msĕ si kâo đuĕ anei. Kâo đuĕ, ya ngă, kâo đuĕ anei, jing msĕ si kâo đuĕ kơ Yuăn tiŏ mdjiê, roh kâo jing Yuăn, snăn kâo ư. Bi ih čhĭ sang, ih čhĭ pưk ih hriê truh kơ anei. Leh dôk truh kơ anei, quá trình UN êmuh ih, sơ vấn, thẩm vấn, phỏng vấn, ih amâo thâo blŭ, snăn ih srăng wĭt ti ala čar Việt Nam. Knhal tuč si ngă, lač kâo mplư. Jih klei anăn kâo amâo mâo čiăng phung snăn ôh ơ ayŏng. Snăn kâo čăn hĕ nick ñu, ƀuôn Niêng. Anăn jing tal sa. Leh lu mnuih mơ̆ng Gia Lai, mơ̆ng Dak Lak, čiăng hriê phă anei hơăi, đa lač arăng mă krư̆, đa lač čăm biêng, kâo čăn jih nick kâo amâo čiăng ôh. Yua ya ngă, jih jang klei anăn jing klei luar hơăi. Ñu đăo dôk tinei dưi nao čar Mi, nao čar Prăng, msĕ si ayŏng lač. Tinei, dơ̆ng mơ̆ng 2008 hlŏng truh kơ anei, dŭm ayŏng tĭng wĕ. Truh 14 thŭn hŏ anei yơh. Ƀiădah amâo mâo klei nao ôh. Snăn jih jang klei anăn, hriê tinei djŏ hriê bi msao ih hŏng kâo ôh ayŏng ah. Hriê tinei jing drei bi msao hŏng Yuăn. Roh drei jing Yuăn, đối thủ drei jing Yuăn. Jih jang klei anăn, kâo amâo hngah kơ ayŏng ôh. Chính ayŏng kâo pô FULRO, Amâo djŏ hjăn ayŏng ôh. Ayŏng kâo ñu nao čar Mi năm 92. Ayŏng sa amĭ ƀă kâo FULRO. Amâo djŏ hjăn ih ôh ayŏng Bli ah. Kâo ƀuh ih lĕ kâo iêu ayŏng. Kâo ƀuh ih lĕ kâo iêu adei, amiêt awa, ayŏng Duen kâo iêu anei. Ih ayŏng Bli, ayŏng Bli kâo amâo thâo kral ôh. Ya ngă kâo mâo ayŏng kâo. Kâo amâo hngah ôh, ƀiădah si ngă. UN ñu lač leh, hla kơ anei, phao anei, čhum ao brung anei, ih amâo dưi yua ôh. Mrâo anei kâo amâo lač anăn ôh. Si ngă Việt Nam kčŭt mnuih UN tlâo čô, čiăng ba wĭt ti Việt Nam, kyua klei kơ hla kơ Kŏ Êman, ih thâo mơ̆? Dưm rup hla kơ Kŏ Êman tơrŏng, leh anăn đăng đĭ video, msĕ si klei ayŏng lač. Snăn UN ñu amâo čiăng ôh. Ih hriê tinei, ih ƀăng hdĭp kơ UN. Leh ih ƀăng hdĭp kơ UN, ih dưm hla kơ, ih dưm phao, ih dưm čhum ao brung. Snăn UN ñu amâo tŭ ư ôh. Yua ya ngă dưới sự che chở của Liên Hiệp Quốc, ih ngă klei mgao ñu lač. Tơdah ih mâo lăn čar, ih dôk Việt Nam yơh. Ih ƀuh mơ̆, tơdah ih mâo phao ktuang, ih mâo čhum ao brung, ih dôk Việt Nam yơh. Tinei jih čhum ao brung leh, jih phao ktuang leh, jih hla kơ leh, snăn hmei ka jhŏng ngă ôh ayŏng ah. Kâo lač snăn yơh. Snăn jih jang klei anăn amâo djŏ kâo hngah ôh. Jing UN ñu amâo tŭ ư ôh dŏ anăn. Snăn ñu brei hmei êbat si ngă, ñu pia êbat msĕ si ih lač mơ̆ng knuih. Người thượng về công lý, hmei nao êlan anăn. Ih dlăng BBC ñu lên tiếng, lên án. Ya ngă, jih jang wa BBC Đài Á Châu Tự Do. Arăng ngă jhat kơ Y Chung Niê, Y Don Niê, Y Thinh Niê, ƀuôn Sŭt Mđưng, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk, ih thâo yơh. Bi ih hdŭm boh sang Aê Diê ih ñu pia mă bruă kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Ih nao msĕ si móc nối ti ala čar dap kngư čư̆ čhiăng mâo mơ̆? Leh ti dŭm blư̆ ih mdah ƀô̆ ih msĕ si lu mnuih ti Nhà Trắng kâo ƀuh. Wa Ralan Ngôl leh, Ralan Chung leh, lu mnuih dŭm blư̆ ih mdah ƀuh mơ̆? Anăn jing jih jang klei ngă kâo ƀuh hlăm ih, ih amâo ngă bruă ôh, ih thâo bi msao mnuih đuč. Snăn kâo lĕ kâo amâo čiăng msao ih ôh ayŏng ah. Kâo lač pă snăn yơh. Jih jang klei anăn ênguôt. Kâo leh Ama Lư mčhur mnuih. Hmei amâo mčhur ôh. Hmei amâo čiăng ôh brei ayŏng adei hriê, amiêt awa khua mduôn hriê. Ya ngă, hriê truh tinei knap snăk. Leh knap, ñu amâo dưi čĭu klei knap. Ñu wĭt, snăn ñu hưn hmei hŏng UN. Hmei ba ñu, si ngă UN tŭ ư mơh, UN khăp, UN amâo čiăng ôh. UN lač kơ hmei čhĭ mnuih. Yơh mơh, snăn hmei amâo čiăng ôh. Thâo ih hai čiăng, kâo dê amâo mâo čiăng ôh ayŏng ah. Kâo lač pă snăn. Jih jang klei diih ngă lĕ, kâo ƀuh leh, kâo thâo leh. Jih jang klei anăn, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo hlŏng kơ hruê mlam anei. Tơdah ih čiăng êdi kâo srăng mdah ƀuôn ƀăng, kâo srăng brei ƀiădah jih jang klei anăn kâo djă kơ̆ng êjai. Yua ya ngă, hlei pô bi rŭng êdi plah wah djuê ana Đêga Mnông Dring Jrai. Snăn kơ ih thâo ih ƀuh. Amâo mdê ôh hŏng kâo anei. Gơ̆ dê lĕ ih đăm bi rŭng kâo ôh ayŏng ah. Kâo kăn bi rŭng ih rei. Êlan ih, ih ngă, êlan kâo, kâo ngă. Snăn jih jang diih kâo jing roh drei Yuăn. Ƀiădah si ngă, amâo djŏ ôh, lu blư̆ diih iêu mthưr, lu blư̆ diih lač. Hmei ƀuh leh hlăm Facebook diih đăng. Diih amâo dưi nao ôh, hruê 28 mlan 6, êlan anăn êlan Yuăn. Ƀiădah djŏ leh êlan Yuăn. Bi tơdah hmei amâo nao ôh hŏng Yuăn, bi diih ya diih amâo nao lĕ? Truh mông anei hmei dôk guôn kăn ƀuh diih hŏng Yuăn leh mơh. Kăn ƀuh diih leh mơh. Dôk guôn. Jih leh Yuăn ai đê nao amâo ƀuh ôh. Snăn jih jang klei diih ngă jing diih jing luar, hmei amâo mâo luar ôh. Bi hmei dê lĕ hmei ngă yơh. Tơdah ñu pia msĕ si braih huă anăn. Arăng brei hmei tổ chức anei tổ chức dih. Tổ chức văn phòng hót, văn phòng voi. Đa djăp dŏ arăng brei, dŏ phung dŏ ñu pia dŏ hải ngoại hmei mă yơh. Ya ngă, hmei amâo mâo pô dlăng, hmei amâo mâo pô ba, hmei amâo mâo pô mtrah hmei ôh, snăn hmei mă. Bi diih lĕ năng ai ƀuh mơh, amâo ƀuh ôh, sa kĭ braih kăn ƀuh leh. Ba kơ klei bi msao, ba kơ klei rŭng, ba kơ klei ênguôt đuč. Amâo mâo bruă ôh. Mưč mač đuč. Mưč lĕ đăm mưč ôh kâo, mưč Yuăn. Ăl đăm ăl ôh kơ kâo, ăl Yuăn. Yuăn jing roh drei, Yuăn jing plah mă lăn ala êa drei. Yuăn tiŏ mnah mdjiê ih ƀơ̆t lê wăt ayŏng kâo. Ayŏng kâo ih thâo mơh. Kâo êban ih dua dlăng hlei djuê êban. FULRO mbĭt hŏng ih, ih thâo yơh. Kâo amâo lač ôh. Ih dlăng kơ kâo jing hơăi mang mang, amâo djŏ ôh. Kâo amâo čiăng msao ih ayŏng ôh. Jih jang klei anăn ih dlăng yơh. Ih blŭ, ih iêu kâo, leh ih mplư kâo, leh ih bi hlă bi khăk kâo hŏng wa Mčăm. Mtao ih, mtŭng ih, khua ih, ih lač. Snăn ih brei kâo blŭ bi mni kơ ih, kâo thâo bi mni. Ƀiădah ih brei yơh bằng chứng ñu pia cơ sở pháp lý, si ngă Yuăn ñu pia kơ ih. Si ngă Yuăn ñu mưč ih, si ngă Yuăn ñu truy nã ih, si ngă dŏ Yuăn ngă kơ ih. Snăn kơh kâo thâo bi mni ih ayŏng ah. Tơdah amâo ƀuh ôh, amâo mâo ôh, amâo mâo mdê ôh kâo ih. Ih lač kâo luar, jing kâo lač ih luar, drei dua bi luar ai. Snăn, kâo ƀuh ayŏng Duen msĕ mơh, Yuăn ăl ktang tĭt kơ ñu, si ngă Yuăn ăl kơ ayŏng Duen, ayŏng Duen ñu khăp kơ djuê ana, khăp kơ ƀuôn sang, khăp kơ yang ƀuôn. Ih ƀuh mơh. Ñu ăl kơ Yuăn bi mdjiê Thim Ƀuôn Yă, kâo ăt msĕ mơh, snăn kâo dưi mđung anăn ñu, kâo dưi lač kơ ñu. Lač kơ ayŏng Duen Yuăn lač si ngă, ƀơ̆ng pĭt đuč, huă pĭt đuč, amâo mâo ngă bruă ôh. Ih ƀuh yơh, chính ama kâo Yuăn lač 201, 204, ngăn chặn vụ bạo loạn. Ih gây ra lač kơ ayŏng Duen, kâo blŭ brei, kâo lač brei, kâo bi mgăl brei, djuê msĕ si kđi. Bơ ih ka ƀuh ôh, kâo amâo thâo mpŭ ih ôh, kâo amâo thâo bi mgăl kơ ih ôh, hlei ih jing. Či kâo thâo ih lač ih kahan yang ƀuôn Bơdliê. Snăn jih jang klei anăn kâo amâo hngah ôh. Kâo jing si ngă, amĭ kkiêng kơ kâo jing, kâo jing Fulro yơh, kâo jing diih yơh, ƀiădah msĕ si kâo lač mơ̆ng knuê, UN ñu ghă leh, hla kơ anei, phao anei, msĕ si dŏ ih mơĭt phao hlei djă êr mlam dih kơ kâo anei, rup anăn. Dŏ anăn, ih nao ba kơ UN djiê yơh. Snăn kâo lač dŏ anăn kâo lăm hĕ kâo amâo čiăng ôh, leh kâo kăn blŭ ôh ih ayŏng lei. Ih lač phao ƀă Thái lu leh, phao lu hĕ phao ƀiă arăng amâo yua phao ôh ayŏng ah. Msĕ snăn, bi ih phŭn dô dŭm pluh êbâo Bơdliê phao anăn, arăng amâo yua phao ôh, arăng yua hŏng klei blŭ, snăn jih jang klei anăn brei ih săng. Knhal tuč, jing si ngă, bruă anăn, klei anăn, jing ih phŭn dô, jing ñu mdê mơh, êlan ih. Hmei ară anei jing ñu mdê mơh. Snăn drei ƀuh si ngă, jih jang klei anăn, rŭng răng đuč, knhal tuč amâo mâo bruă ôh. Snăn, ih kết bạn hŏng kâo, ih blŭ hŏng kâo, ih pia hŏng kâo, kâo lu blư̆ kâo čăn nik ih, kyua ya ngă kâo amâo mâo čiăng bi msao ôh. Bi ih dê lĕ, klei bi msao, klei bi pŭk, klei bi rŭng, klei bi dlao, klei bi wač, kâo amâo čiăng ôh ayŏng ah. Knŏng dŭm anăn, jih jang klei anăn. Kâo čiăng kơ klei jăk mơak, klei kpă, jing roh drei jing Yuăn. Kâo amâo tuôm mplư sa čô ôh, leh anăn kâo kăn tuôm brei hriê pơ anei rei, kâo amâo čiăng ôh, ya ngă. Jih jang klei anăn ñu amâo dưi dôk guôn ôh, klei knap ñu amâo dưi tŭ ôh. Kyua ya ngă ñu đuĕ lĕ ñu čiăng nao kơ ih ti čar Mi, čar Prăng, čar Canada, duah klei mdrŏng sah đuč. Snăn jih jang klei anăn, kâo amâo mâo ñu pia amâo chấp nhận pô hlei ôh. Bi kâo mđung, dŏ anăn kâo thu thập, arăng brei kơ kâo, kâo mđung đa đa dơ̆ng mơ̆ng phía Bắc dih, Kỳ Sơn dih, Nghệ An dih, đa đa hlŏng kơ miền Nam dŏ miền Tây dih, Sóc Trăng dih, kâo mđung jih yơh. Jih jang klei anăn kâo amâo mâo ñu pia ngă kơ klei mgao ôh, kăn blŭ luar rei, kâo ngă tui si kâo ƀuh, jih jang bruă Yuăn ktư̆ juă. Msĕ si ih lač kâo blŭ prŏng, prŏng, prŏng ti dlông. Snăn ih dlăng yơh, jih jang bruă hmei ngă. Kâo, leh anăn Y Kuñ Y Pher, amâo djŏ hjăn kâo ôh. Si ngă, ih ƀuh yơh, msĕ si kâo lač ti huyện Cư M'gar. Ƀuôn Sut Mđưng, ƀuôn Sut Hluôt, xã Cư Suê. Si ngă, quốc tế arăng biết đến, arăng lên tiếng. Bi ih ya bruă ih ngă lĕ, ih thâo mă bi msao hŏng hmei đuč. Kâo lač leh, roh drei jing Yuăn, amâo djŏ ih ôh, leh kăn djŏ kâo leh. Snăn ih thâo mă hlei pô lên tiếng, hlei pô bi ur bi pŭk hŏng Yuăn ih kăp bi mdlưh phung anăn. Ih čiăng nao hŏng ih, kâo čiăng nao hŏng ih, ƀiădah kâo huĭ snăk. Yua ya ngă, jih klei nao hŏng ih knhal tuč kâo ih ñu pia ih brei kâo wĭt ti tluôn đuč. Kâo amâo čiăng ôh. Snăn kâo tinei nao hŏng ih jing kâo phưi UN. UN jing lĕ jih jang, amâo mâo djŏ ih ôh jih jang. Snăn. Anăn hlei pô hmư̆ êlan điâo êlan hnuă UN brei mdei, UN amâo ư ôh. Yua ya ngă, amâo lŏ mâo ôh êlan mgao kơ UN, msĕ snăn. Nao UN dih, wĭt UN dih, leh anăn UN brei dôk ñu pia lặng lẽ hjăn. UN amâo brei kết nối hŏng diih ôh. Leh UN huĭ msĕ si klei anei. Ya ngă, jih jang klei lĕ, jing klei luar đuč. Klei bi ngă mă hdăng găp, klei bi mdjiê mă hdăng găp, msĕ si ih blŭ. Kâo lač leh knuê. Ƀô̆ ih ti Nha Trang amâo ƀuh ôh. Ih blŭ mă hlăm krah gŏ sang ih, hlăm kpur gŏ ih đuč leh ih đăng đĭ yơh. Hlei thâo, knhal tuč bi mnuih djiê ñu dôk djiê yơh. Ñu hmư̆ klei ih, ñu gưt klei ih, ñu tŭ klei ih, knhal tuč mnuih anăn djiê đuč. Snăn jih jang dŏ anăn UN ñu brei hmei răng. Msĕ snăn. Amâo mâo bruă ôh. Yua ya ngă, UN là trên hết, hriê tinei jih jang klei ih hưn hŏng UN. UN srăng ngă bruă kơ djăp anôk. Snăn bruă êlan điâo, êlan hnuă amâo mâo bruă ôh. Msĕ snăn. Jih jang klei anăn, snăn akâo klei pap kơ ayŏng. Kâo amâo čiăng msao hŏng ih ôh knŏng dŭm anăn, lač jăk lu. Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih ayŏng. Pul krŭ Dega tŭ êran kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn.